Plan di futuro ta pa nos pone Kaiso, ku awe e nòmber di nos show ta yama Calypso Showdown, pa nos pone esaki riba un plataforma, dun'é un peso, ku asina e por disfrutá di su fanátikonan, dun'é e meresé, ku e meresé, pasobra ku nos tur sa i nos tur a konosé pa añanan bai bini, ku produkshonnan a mehorá kada aña. I kiko ta pasa, ku bo ta haña despues di un festival, ta wòrdu lubidá mesora. Intenshon ta pa asina nos por skucha un calypso henter aña, dun'é su meresé, su bachi nobo na un nivel un poko mas stabil i p'esei a bin ku e idea aki pa trese di forma úniko aki huntu ku un All-Star Band i asina ku mi ta kere ku e plataforma aki solamente lo bira sólido a traves di tur otro añanan ku ta bini. Culture Café e area ta mas unique mes, e ta keda den kurason di San Nicolas, ta na unda ku definitivamente nos ke kontinuashon di festival i awor eskohensia a bira pa nos keda den un ambiente kultural ku ta na unda nos ta bai hibando Calypso Showdown. E konsepto hende sinta, un suma relativamente abou tambe, 35 florin, bo por bestel un mesa tambe. Anto awor bo por haya, lógikamente e balo tin koi kome ku tur e kos, bo por buska, pero e bedoeling ta pa krea un tiki mas familiar, ambiente mas familiar i bai skucha calypso e ora di anochi. Ku ta un konsepto nobo, anto nos spera ku asina nos saka e nos duna calypso tambe ekskusa subi back, pero tambe e bira parti di kalendario, di agenda tambe di tur aña ku bo bai sinta i wak e tipo di aktividat. Esei ta e intenshon. Nos ta invitá pueblo pa bin atendé i intenshon ta pa ban back un ratu di roots, anto ban back pa trese e calypso di unda henter karnaval, e músika ku kuminsá na Aruba i por trese back.